Kaczyca ze Krakowa. Przilazuje jedyn istny do restorantu, zycnōł przi tiszu i czeko. Podlazuje ôber i pyto sie go libeźnie: „A co byście sie, panoczku, zawinszowali?” „Miołbych rod parszczōno kaczyca, ale coby ôna była ino ze Krakowa.” Kelner przijmōł ôbsztalōnek, idzie do kuchyni, wrzeszczy ku kucharzowi: „Suchej no, chopie, prziszoł jedyn fric i zawinszowoł sie, ôbsztalowoł sie kaczyca ze Krakowa. Dowej, co tam mosz, i niych niy pierdoli.” Tyn ôber wrŏcŏ ze ôbsztalowanōm warzōm ku klijyntowi. „A sam majōm ôni, co se zawinszowali.” Tyn istny wrażuje palcysko w dupa tyj kaczycy, ôblizuje jej i rzōndzi: „Kurwa, ta kaczyca je ze Poznaniŏ, a jŏ ôbsztalowoł kaczyca ze Krakowa. Bydōm ôni tak dobrzy, panie ôber, i weznōm nazŏd te jodło.” Kelner wrŏcŏ blank ôgupiały do kuchyni, ôd proga wrzeszczy: „Ty, Józel, tyn istny myni, co ta kaczyca je ze Poznaniŏ, dowej jako inkszõ.” Wziōn tyn ôber ta drugõ kaczyca, wrŏcŏ ku kōntmanowi. Tyn robi genau te same, co przi piyrwszyj kaczycy, i wrzeszczy: „No niy, przeca ta kaczyca je ze Warszawy, panie ôber, eźli jŏ gŏdōm coś niy tak jak potrza, jŏ chca kaczyca ze Krakowa.” Kelner zaś gzuje do kuchyni i rycy ôd proga: „Wsiadejcie do autoka, zakulejcie sie do tego Krakowa kupić ta kaczyca, bo jŏ sam, kurwa, do ôstatka dostana do gowy.” Po jakimś czasie ôber wrŏcŏ ku klijyntowi i ze uśmiechym dŏwŏ talyrz ze kaczycōm. Tyn istny wrazuje już zaś palcysko w dupa tyj kaczycy, ôblizuje te palcysko i rzōndzi festelnie rod: „No, endlich, je to kaczyca direkt ze Krakowa. Dziynki wōm, panoczku.” Zarocki bierze sie tyż do ćkaniŏ. Cołkij tyj sytuacyji prziglōndŏ sie festelnie nadrzistany, naprany jak belowa chop. Wstŏwŏ ôd swojigo tisza i takim chwiejnym, szurlawym szritym podlazuje ku tymu istnymu, wtory zawinszowoł sie ta kaczyca ze Krakowa, sejmuje galoty, wypinŏ swoja rzić i gŏdŏ: „Panoczku roztōmiły, słepia sam już ze 3 tydnie, mōgłbyś pōn ôbadać, kaj jŏ miyszkōm?” Ojgyn z Pniokōw.